First of all, body dey different. Every woman wey get belle no dey the same. No be every woman wey get belle dey speed. E get some wey be say, as I talk for last video, wey be say their own, dem dey get smelling problem. Okay, hello guys, what's up? How you guys doing today? I brought another stuff wey be say I wan come show you. Okay, is it good for a pregnant woman to be spitting? Ndị a na-abụ asụ twa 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 twa, jaka nja. Is it good for them to be doing it? And woman wey dey do am, see make I tell you. First of all, body dey different. Every woman wey get belle no dey the same. No be every woman wey get belle dey speed. E get some wey be say, as I talk for last video, wey be say their own, dem dey get smelling problem. This one na spitting. If you see any woman wey get belle wey dey spit, the only thing wey you go give am be say, carry cup, nkomkom, kịọta, were nkomkom that na-ekwupe na-ekwuchi, carry am give am, so that she go dey spit inside. And for you pregnant woman wey dey spit, please no dey spit anyhow. Don't spit anyhow so that people will be matching it. And don't spit the extent unto say you go spit, person go come see say you spit. No, it's disgusting. No be because of say you get belle. I know say we dey appreciate person wey get belle, and it's good to appreciate person wey get belle. Please don't spit anyhow. You should get a cup that even though you want to spit, pour it inside. It's normal thing. We are not telling you say you are doing wrong thing. No, no, no. It's normal thing. That is the way your own body system comes out, comes like. Ọ ka arụ gị si wee dị, ịghọta? So carry cup. Don't spit anyhow. Don't even say you are in the room, or maybe you are in the room with your oga. You want to spit, you use clothes, now pour it, now clean. Yeah, na-emekwure that kind thing. Because that room will be smelling. You see that cloth, that bedsheet, it will be smelling. Somebody might just lie on top of the thing and nyakọta onye nwa na-arụ. I know say this video go dey irritate some people, abeg, I'm sorry. I'm trying to teach something, okay? Please, I'm sorry. I apologize, okay? So please, for pregnant women wey dey pour, make sure say you get cup wey get cover. No even allow another person to look inside that cup because it's disgusting. Ịghọta? So when you spit, you cover it. At times, they used to even feel vomit. If you want to vomit, you go outside and vomit. But if it happens that you can't go outside, carry that your cup. Nya were egbe ihe n'ime ebe a kpuchie, pụọ n'ezi ya wufuo. Pour somewhere, open na toilet, go and pour it inside. You don't need to pour it outside. This video is very disgusting. Even me sef wey dey talk am. Yeah. See, you see this video? E no dey disgusting because of say any woman wey you know say you be woman, you go experience am. If you talk say God forbid, you go experience am. Maybe if you say God forbid, your own go worst. So better you learn. No normal thing. Ị say God forbid, that time wey you go dey in labour, wey you wan push, wey you go open all your leg, bah. No be person go chiala the pikin. No be person, those people, those midwife wey dey catch that pikin, wey be say if they wan catch am, the pikin go draw, draw, draw. Then the pikin go dey dance. No be woman being dem be. Abi you think say that draw, draw thing no dey rotate them? Abi that blood wey dey touch, wey dey come out from the pikin, you think say e no dey rotate them? I want you to learn, listen very carefully. This one I'm talking about women wey be say, wey dem go get belle, dem go dey spit. I'm talking about them. What I'm talking on to say, they should please get cover wey they go take dey pour that spit. If you are sleeping in the night, midnight, you're with your husband, if you want to pour the spit, don't do it. Don't even allow the man to hear the sound. Do you know why you wake up, okay, pay anyway? And if in the morning reach, you wan go throw, if you throw am, use omo put inside, put water, shake am, jugu, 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 throw am. E go come look fresh. Wash inside o. I no talk say make you just do am like this only. Say Joy say make you do am like this. For wetin? You no go wash am. Get something wey you take dey wash am different. No use am wash your plate o. Abeg o. You understand? So in the night, if you wan pour spit, wey be say you and your oga, no let the man hear the sound. No even let the man touch the kpangolo. Carry am keep for your own ishi bed for the side, or you keep am for down. Wey be say na only you, if you do hand, do hand, do hand, do hand, do hand like this, you grab am. We should try to dey neat. We pregnant women, make we dey dey neat small. Abeg, e dey dey very important. You go see some man, they go say, ah, their wife get belle. This woman, she too dey pour spit, the spit dey rotate. Na because of the way wey the lady dey do am. E get some people wey dem and their husband dey, dem dey pour spit. The husband no go know, he no go even know say this woman dey pour spit. He go only know say the woman dey pour, but he no go even, even though he see am when the woman dey pour the spit, the thing no go rotate am, because the woman dey respect himself. He go carry the kpango. But some, ka afụzie na ị na-abụ asụ. Yeta, ka afụzie na ị na-abụ asụ, ka yeta na ọ naanị gị dịsị ime. Anyị nwa ya adụrụ ime na we never get belle before. So what am I talking on this video? I want to say, for pregnant women wey dey pour spit, na normal thing. Na normal thing. God go bless you guys. Anytime wey you wan deliver, you go deliver like a Hebrew woman. And you know the funniest part and the good thing wey dey there be say, if they don born that pikin kpaka, that pikin don go. You no go see am again. E go just disappear, just go on its own. Once again, I am still your girl, Ike Joy. Don't forget to follow this page if you're on Facebook, Twitter. Don't forget to follow this video. Follow me, Ike Joy. Comment and also like. If you're on YouTube, don't forget to click the red button to subscribe. Click the bell so that you'll be getting notification anytime I upload. I am your friend, Ike Joy. You understand? You can call me Joy, Joy, Joy. I'll still answer you.